Muy buenas amigos, si no quieren perderse la prueba que le estoy haciendo a esta BMW F900R Sport, la naked más deportiva de cilindrada media del fabricante bávaro, entra en mi canal de YouTube, suscríbanse al canal para que estén a la última del mundo de la moto en Canarias.